Hello friend, noni bwskango tini ang kaisa mwnwi kothok kok tini tubukha. O kok hwnkhe kaisa madam bai dukandarni kothoma. O kothoma wngkha 2000 solni kok. Aphuru wansarok pahar rogo kaui yakui dukan khaimani somoi. Tai teacher rokbo, phwrwngnaijwk rokbo paharo kaui rwng nogo phwrwngmani somoi. Hwnkhe aphuru rogo to ugroponthi rok akorok kisa tongo, hwnkhe kirilai yakulaiwi sob somoino age age thanani. 4ta baji kha hwnkhe no thanani mamang dolaio. Khe dukandar rokbo dolaio. Khe tamo wngkha ekdin salsa hwnkhe thanani dola tei ageno kai tongkha gari o a je madam. Hwnkhe yang dukan phalbaiya wansa ni amo bo bini dukan potro phaso phaljakya hwnkhe ba twlangna bagwi gari o load khaina bagwi nai tongkha. Hwnkhe a somoio no madam to age kajak, hwnkhe ukulukni seat o kamani. Hwnkhe ukulukni seat o kamani hwnkhe madam no sakha dukandar, "Acha madam, ektu pa phak koro." Hwnkhe madam bo at kaisa jolijak thangkha. Tamoni bagwi amo samani kok kwlaikha, "Ektu pa phak koro." Hwnkhe madam bono reply rwi tei waisa sakha hwnkhe dukandar bo tei waisa sajaokha, "Didi, ektu pa phak koro, amar mal dukamo." A sama baino madam bo jolijagwi akhujagwi waisano mwkhang sak sai thangkha. Hwnkhe borok torka torki wng tongma somoio hwnkhe no garini malik bo phaikha, phai agwi salaikha kok. Aphuru khe bo at kaisa bujiwi nakha, o omo bini jinis potro mal se hinwi. Amoni bagwi nini kokno bujiwi kok sadi. Tai jotono hambai, tai ani channel no subscribe khaidi, tai like ridi, tai share khaidi.